السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah tabaraka wa taala añára onorá musolman mumin bekkúnore order gorédde tokuwadar boni tákibolla. اتقوا الله حق تقاته. Zeéngorí Allaré dhora foré, hééngorí dhoro, zeéngorí bála ham goillé Allah sóab dibo, ajor dibo, iínor ihtisab gorí niyot gorí aré ebadot goró, zeéngorí gunáttu dure táka foré, hééngorí gunáttu dure táko. Te añára zottór mazé tokuwadar boni tákiyum, gunáttu dure tákiyum, bála hamot tákiyum, Allah tabaraka wa taala añáráre Islamor uore, imanor uore rakíbo. Añáráttu mori foijjonto ebadotor mazé táka foribó. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Allah tabaraka wa taala mout aiyé foijjonto ebadotoré eri no dibálla hoiyé. Ebadotor uore, dinor uore sabit kodom tákon, yián añára beggúnor uore wajib, ikhwani fillah. Allah tabaraka wa taala fosón goré de ebadot ókkolor bútore bicí fosón goré de, أحب الأعمال إلى الله أدومه، أدومه وإن قل. أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل. Allah tabaraka wa taala fosón goré de ebadot, bála ham, ziyán daiman táke, hámica táke, hom óileyo. Ek mac goríba, dui mac no goríba, tin mac no goríba, la, ikhwani fillah. Allah tabaraka wa taala añáráre buzíbolla toufik douk. Añára Romzanor maze zeto kisímma ebadot asé goijjí, zeddúr gorí fari goijjí, cúri no di, Allaré razi goríbolla beggúne kucíc goijjí. Romzan zettómma fúrai giyé goi, añáráttu ebadot ó fúrai giyé goi. La hawla wala quwwata illa billah. Ziín bála manúic accíl duniyar maze, agor zomanar, ítara ki hoitó, بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. Uitará bicí hóraf manúic, zetará Allaré cúde Romzanot siné de, ar oinno októmma no siné. Soóna ya ikhwani. Hétolla ulama ókkole, añárar musolmanor boro boro ulama ókkole ki hoitó, من علامات قبول الحسنة الحسنة بعدها. Allaye ebadot kobul goijjé de yiánor dolil ki? Romzanor maze zedún ebadot goijjé yiánor kobul goijjé de yiánor dolil ki? En hoilé tuñí ebadotor maze lagi tákon, ebadot aró bicí goron, nizor hálot cúndor on, nizor hálot cúndor on, ebadotor maze moza aró bicí lagon, nizor bou beti fuain sáin beggún ebadotor maze lagi tákon. Mousumi ebadot no goron, ya ikhwani fillah. Allah tabaraka wa taala añáráre toufik douk. Dahá za de ya ikhwani, bicí manúic añárar bútore ki goré? Romzanor maze Allar ebadot goré, Kuran telawot goré, tahajjud foré, tarabi foré, sodka hairat goré, maincóre iftar hába, ruza fúrai giyé mogor foroz nomaz enúta no foré. Allaye añárar uore nomaz foroz goijjé, beggún ekkuare thalaiyaré ek októmma fori no fariyum. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Allaye añáráre fañs ottó nomaz foroz goijjé, fañs ottór maze. Beggún miliyaré asor ottór maze, moorib ottór maze, ecár ottór maze uçí fori no faribá. Iín to Allar ordaror amoror hélaf. Iín bála maincór ham né? Iín Allah tabaraka wa taala añárar ebadot Romzanor maze kobul goijjé en hoi fariyum né? Añára Allar ebadot goijjí Romzanor maze, umra goillám, sodka hairat goillám, hoto ebadot ókkol goríbolla Allah tabaraka wa taala toufik diyé, beggún zeddúr fari eddúr goijjí. Ruza giyé mogor iín beggún fúrai giyé kiyólla? Fojoror nomaz no fori, zuhuror nomaz no fori, asoror nomaz no fori, beggún gúmot. Allahul musta'an. Allahul musta'an. Ikhwani fillah, aññí hono bicí gom hoóidde no. Hálot dekír, nize óiti nizor fuain sáin, aró zedún asé beggúnoré yad gorái didde. Ikhwatal iman. Ikhwatal iman, duniyar cíz beggún eri diyo, Allaré eri no diyo. Duniyar cíz beggún hári zok goi, Allaré hárai no felaiyó. Allar razamondi hárai no felaiyó. Duniyar manúic beggún naraz ók goi, Allaré naraz no goijjó. Allah naraz óde en ham no goijjó. Kiyólla? Duniya yián hoddin na. Akérat yián cúru óibo, yiánor muddat nái.